thalo, si mo pulo. Details paklang ponlo. Lasi labangso atomo ta nanglitum kachini atum dopik lapen sar sar kachini tang chiklo. Lahelo lake Silver Moon pulo nangtum. Details paklang. Tangte labangso Silver Moon kepaklang lo. Tangte hapu isi design banai dolang hala ta. Lasi details cheng men do an pini theklongji, lasi kadokave aphan sitame Abang ke main stage lo, la main stage adung jo, lapu-an sitame isi osomar aphan kejui kelang adim kebonai selam loklo, lapu sitame tangka pen nanglitum jui klongpo osomar aphan. Lapu sitame jo osomar atum. Lapu abang ke selfie point hala angsong hedi selfie point biji pusi pu, lapen lapu-an la main road ari lo, lapen ke kadokave. Robindro Vlogs, Happy Karbi Anglong. Guys, donri keson si selam jo. Donri abang lapu-an kevir abang pute lake la forest atum a-design, lapen hapu-an putangte Karbi atum pindeng a-design. Black, lapen ke mate aki-ik, lapen ke akelok, lapen ke aki-el, lapuson si selam pon guys. Okay, main road adung. Non abang ke pulo lake aban donri lo. Okay, guys, kachinghon Karbi Anglong kelang arat do-an, jasemet non abang ke dak Rasinja Aklam along si dolo. Jasemet pen la Jirjar avaikang pulo bangso kaselam pon sitame la tatai ke-etlo, non abang ke lahai keplok play chotlo, color sitame painting sob gute chok iklim lo. Lasi details cheng men jo do-an pini ke nangtum aphan paklang pon abang si neli bor-i ponlo, lasi nangtum kadokave Karbi Anglong kelang arat do-an aphan pusitame neli pachini ingtung ke lalo. Jasemet pen Rasinja Aklam along pulo tangte nangtum kethek ponlong lake Jirjar avaikang si alanglitum men hok ponlo labangso dei. Lasi tangte neli un-an ke nangpaklang pon aphan bor-i ponpo dopik lang. Lasi details atok anu kedo-an nelitum Karbi Anglong arat do-an sitame chetong rappet nang, lapen neli sitame nangchetongdun nangji, lasi kadokave Karbi Anglong arat aphan kepachini alamthe lahai kan. Tangte nanglangdun ik tha don. Lahelo don atum, decoration bonai jan bonai laplo, ketang tang tang-etlo pule puta choklo, lahai sitame completely tang-etlo, dak sitame step, step, step by do-et jo. Step do-et. Lapen ke jo ladak Jirjar avaikang pulo tangte hadak abang ke laso design bonai ke hedi hala Nothengpi along asonsi selam ponlo. Lapen ke lapu-an pusitame asonsi selam ponlo. Adung mane paklangji. Lapen selam ponlo, lapen lapu-an pulo tangte jo design bonai ke laplo. Jo. Langmepik hangja, lasi alon ta dopik. Mic lapen ke light sob details kopi ma do-an sitame fitting ik laplo, light sitame hor bonai laplo. Dak stage along sitame selam ik laplo, ketang tang si ka-onglo. Tang laplo pule pudet choklo, jo, don atum. Lalo. Lake Jirjar avaikang pulo don atum. Kedamtang apor neli paklang-etlo, sitame halaso tang peme melang pusi nangtum aphan ko puthot ketang pame ahut nangtum aphan paklang thulo. Labang ke jo kadokave aphan si paklang pulo jo guys jo. Lake hala Nothengpi along kedo a-design pulo. Tangte don atum, details dolang, hala pusitame pipi dong selam ne pusitame paklangji. Lapen nangkelelo lama kesomji aklam abang lo, lalo, ya, don atum. Dak lama kesomji adim lo, hapu ke kedamtang apor gate lo, lalo. Okay guys, pu ke ilitum hem pen kevang mate ladak kevang cheng adonri hadak si dopo, lapen det pen la donri kechengsi along sitame kopine design alanglitum kaselamji dobon. Lasi non abang ke neli nanglitum aphan kedamtang apor paklang dolang. Halabangso Sil Vongmu pu labangso sil abang vomu aphan kepathi labangso halaso ahut aphulkimo ateng pen alanglitum kaselam pon mate kebonai pon tang dolo jo guys jo lake jo. Ladak si pabon iklo. La mate color pine ne pi kelang. Color abang pi kelang sita langmesen asonlo. Lasi neli adung pen sitame paklang pon pon anke. La kebonai pulo tangte la main road ari nanglitum kechengsi te thek pon long ikji. Lasi nanglitum aphan isi pachini pon alamthe lalo. Lahenlo Sil Vongmu lo don atum. Sil Vongmu pulo tangte lake nangtum daksi thek ik longpo. Lake sil lo don atum dei. Lake sil lo, halake vomu lo, halake chong pen lapu nok otsi labangso avomu aphan kepathi lo. Labangso avomu aphan kepathi nangkok alamthe ke lalo. Jasemet pen labangso avomu Karbi akhei aphan mate monit akhei aphan kaiketa kepon asomar aphan kachipi ada ajoine si labangso avomu aphan sil abang pathi nangkok apotsi pa amen hini pacheropet si Sil Vongmu pu ke-ir ponlo don atum. Lahenlo kebonai adim ke jo. Labangso JCB pen pahut si inglong ari si selam ponlo. Lake Rasinja aklam lo don atum. Lasi kadokave ta nanglangdun. Lalo Sil Vongmu lo don atum. Details paklang ponlo. Lasi labangso atomo ta nanglitum kachini atum dopik lapen sar sar atum kachini tang chik-onglo. Lake Sil Vongmu pulo don atum. Tangte labangso Sirvomu kepaklang-etlo isi a-design bonai dolang, hala ta kopi tong theklong ikji, lasi kadokave aphan sitame apor kemelo, lasi kadokave ta apor ta avepinlo, non arnisi neli apharman chotlo, lasi kecheng meju nanglangdun thorpo lapen nanghumridun ikpo lapen nangchetongdun ikpo pusi ning chethepon Karbi Anglong arat. Don do lapu nephi nephrang pusitame kulat saiselo, lasi kadokave aphan sitame paklangponlo, komat atum si kulat bidi pute dak cheraidun tangte dolo lapen cheraidun ik melo. Lasi kadokave aphan sitame Rasinja Aklam abangke main stage lo, la main stage adung jo, lapu-an sitame isi osomar aphan kejui kelang adim kebonai selam loklo, lapu sitame tangka pen nanglitum jui-ik longpo osomar aphan. Lapu sitame jo osomar atum hala film arlo le kechon chon hedi, labangso adim jo lata selam-etlo, lasi lapu-an sitame kejui kelang mate osomar aphan ning parong adim do. Jo, selam ponlo. Lapu-an si jo, lake. Arlo kechon jomlo don atum jo. Labangke hoitu ghora, hoitu kopine bike lason hom pa hedi labangso pachar tingpo. Labangke laso aphan abanglo. Tangka abangke ko-an tong ene mo apor chinipo seta penan ketangtang chik-onglo decoration sitame hedi. Lasi paklangponlo, lapu sitame cheselam bom atum do jo. Karbi atum ma ko la kebiji ke? Lata le ya. Oh, choro lo. Karbi atum si bipo pusi birta longlo, non alangtum than-iklo. Jo, lahai henlo. Labangke lapu pachar ting-ik chen pu dak pen hompo, an dak abangke osomar atum aphan pu pachar tingpo. Son jalo decoration abangke. Tangte don atum non abangke jasemet pet Junior Karbi Youth Festival apharman ketangtang chik-onglo. Main stage pusitame color painting tang-ik laplo, lapen ke kechengsi alanglitum ahemtun sitame tang-ik-etlo. Mo halaso apor ke ilitum arlu dun-ik longledet tahai don atum. Jo. Lahenlo jo, a-looks lang-ik tha don atum. A-looks pulo tangte nanglitum jo langmepik hangja. Jo. Ali ralon pen dopik an jo. Lasi vang-ik non. Kadokave pusitame hedi. Hala dak isi donri kebonai do, donri adung hedi don atum, halabangso isi dondon keselam do, dondon mate siri halabangso pen arlu si chek pen selam si ha angsong ke selfie point doji pusi birta longlo don atum. Labangso selfie point abangke alangtum anam pensi enji sitame langmepikji bon, lasi neli sitame char pen paklangpo, angsong ke arlu ne lang athe atovar vek lang mati. Si non lapu kedon-etlo honda sa. Sitame paklang nam. Lapu abangke selfie point hala angsong hedi, selfie point biji pusi pu, lapen lapu-an la main road arilo, lapen ke kadokave sitame anam pen longponpo, lapen ha angsong sitame kopi pisi ketangtang ma sitame la sitame paklangponji. Neli non ke lapu-an pen bor-iponpo, adim ma tangte lang. Bonsita adim abang hedi tangte pen lang, lasi neli non ke pen kalupon pen bor-iponpo. Selam tangte lang, jo. Chek pensi selamponlo. Lapuson selam si decoration abang jo. La main road ari hedi. Jo, lapu jo. Adim abang linglang hir ason lang jo, adim abang hedi. Thil pame-me lang. Keselam si tangtedet lang mati lalo. Okay, hapu korte atum pachini ketangte isi ong lang pusi pu, sitame neli angsong arlu dampo, non ke bor-iponpo, paklangponji aphan. Lalo. Jo, don atum angsong lo, jo angsong pen jo, drone camera tenglo. Lapu-an jo. Selfie point non si bonaipon bom, lak thusip lo don atum, lapu-an karlu hedi. Jo lake jo, selfie point dak selampon tanglo. Kebonaiji dopik lang, ason ason dopik lang. Tangte pin lang, non si kaselam lo. Lake selfie point lo don atum jo. Love selfie point ladak di design lighting dopo. Lahelo. Anam pen selam atum enji pusi pu. Angsong pen paklangponlo pute jo don atum jo. Okay, don abangke botol bukan mimi det ajok si alanglitum auditorium hall along si alanglitum kekan ke rehearsal pu nangkoklo, non la ZKYF mate Junior Karbi Youth Festival apharman alanglitum labangso rit nong chingji lapen hacha kekan alanglitum so kerung pen tanglo, kedo-an ason kachepatedunji aphan alanglitum local zone pen alanglitum labangso auditorium hall along si alanglitum charlipon nangkoklo, lasi kecheng meju do-an alanglitum nangkoklo, lasi pini ke alanglitum sitame rehearsal ponlo, dak si neli thekpon longlo, lasi alanglitum ya si angtong arju longsi neli dak nanghumrilo, lasi tangte don atum alanglitum rehearsal sitame neli masap o clip nangpaklang ponpo. Alanglitum lapu-an si dunkan abang charliponlo. Dak abang si, oh, labang local zone lo pusi pulo alanglitum, police atum dak si kanlo. Bottle me-o-det ajoine pusi alanglitum dak charli nangkoklo. Non abang rehearsal lo alanglitum. Alanglitum rehearsal lo. Thanbang dolo ladak, thanbang dolo, alanglitum rehearsal lo. ZKYF apharman lo alanglitum Rasinja Aklam pen alanglitum chepate pon labangso. Local zone pen alanglitum pate pon labangso ladak Rasinja Aklam pen lo. Dutreompur arlo si alanglitum rehearsal. Dutreompur arlo si rehearsal. La Zonal Karbi Youth Festival apharman lo don atum si kadokave sitame alir acham pidun non lapen kanghon pidun non, support dun non. La ko-an ma alanglitum ke support dun, alanglitum aphan la-an si alanglitum sitame permission longpo. Lapen ke nanglitum sitame kelang sitame langmesenji. Lapen alanglitum chepadopikpik hangjang. Lasi kecheng menju do-an nanglitum aphan Rasinja Aklam along pu sitame paklang ponlo. Lasi nanglitum comment section along nangthan ingdon je Rasinja Aklam Youth mate la Zonal Karbi Youth Festival apharman kachepate ponji aphan abang ke alanglitum sitame chesik pon tanglo. Tangte malom som paklangpo, lasi sitame dak nanghumrilo pini abang. Ke don atum si lanchot lo, alanglitum sitame rehearsal pon bomlo, si kadokave sitame kanghon support pidun non lapen ke jasemet pen alanglitum Zonal Karbi Youth Festival apharman neli pachinilo, lasi non abang neli sitame Bohapangno pu pi alo, apor ta dirikolo lapen bottle sitame me-edet apotsi alanglitum auditorium hall alongsi labangso lunkan abang ke rehearsal pon longlo. Lasi tangte don atum kecheng mejut nanglangdun thorpot choro parlo, lasi non abang ke neli sitame Boha chepangno pu pulo. Lasi kecheng pen kejut kedo-an nanglangdun thorpot choro parlo kadokave aphan pu sitame. Lasi tangte Zonal Karbi Youth Festival mate ZKYF apharman aphan kadokave aphan sitame kejutsi akardom pajirsi neli lamthe ington-ikkoklo, kardom.